Kecengsi kardom kadukawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kelang arado anatum afanstami lapen oruna doi asunia long ya amen kiduan abang pie tumafan birta kimi alam the labang kenali tum chini ikpo pini labang ke adet 7 October 2025 lapen arni labang ke Tuesday lo pini arni lasi pini arni labang ke Assam government hin pens tami oruna doi atangka Suri sira parohinira poke batangka labangke pipon ikpo lasi non la uruna do yasuni atangka bipia prang isi hini update nali tumafan la so video long nang tan pecini pon ikpo kopi update man labangke nali tum non la so video long si details mate klar dalam labangke cini pon ikpo nali tum la so YouTube channel subscribe rilang pute subscribe ikon la pen video tenini pin pen nali tum share pon ikon Birta kime uruna doi along amen kidotum an abang fiatum afan lapen pini adet labang kenali tum stame chini glo pini ke 7 October 2025 lapen arni labang ke Tuesday lo lase Assam government ahin bestame da official notification da pi paklang ponegalo lapen pi ponegalo labang so chiklo matela non October chiklo kadukawe la oruna doya a beneficiary tum an labangke piniarni suri sira harohinira pokep atangka alang litum oruna doy pen kiling abeng ekona long jang ikpo mate long pon ikpo lapen labang so tangka government hin pen kapathik pon mate kipi pon labangke ko PPF han ma pulo tangte ko pine medicine ke namji phan lapen sini puno ingti punon tharmit jolai ke nami fansi government hin penstami laki duk det abang phi tuma fan parokri hinira phoke batangka labangke piponiglo lasi orona doi long amen kidutum an abang phi tum labangke piniarni tangka bangke long ikpo lapen puthot nali tum dakpen kachini nengji asondola Beneficiaries are requested to check their bank account or mobile banking app to confirm that the 1,250 rupees payment has been successfully deposited into their bank account. In case the amount has not been credited yet, beneficiaries are advised to wait for 1-2 working days as the release process may take some time to reflect in different banks. La sela pulo pini arni jong sinali tum la suri sira parohini ra phoke batang ka jong si nali tum bank account along pini jong sinang jangji pulo tangte nang litum arni si ban ini labang kenali tum inghong nang kokpo athema batai sivet pen bangke labang so tangka labangke pajang lapun lapen adak la uruna de asuni ka apply hot ki pidon abeng account stame kapre abeng account atum do ta haiji kumani ke Assam Gramin ba Indian Post Payment Bank SBI la sona bank stame do exi asehol hai banking alang litum la processing do kokta haiji la sipini jong silongli pulo tangte nang litum arisi nini la bangke nang litum inghong jogji dat po lapen pini ki piponji apor la bangke 10 molom pensi ceng ponik po lapen la 10 molom nalitum bank account labangke nalitum jong si mobile number pen link avi polote nalitum bank dam pen check dam ikon kali polote nalitum jong si bank account pen mobile number link do polote message tami nang le exi lapen la Google Pay Phone Pay long kapiling atum alang litum bangke joy ikke po mane alang ni tumange bank long to visit dam nanelo humri dam tanang nelo nasi uruna do yatang kanang lelo pulta alang ni tumla GPA long stami balance bang check me poste alang ni tumbangke check long po la penjong si pini nang lele pulo te la bangke ni liamo ta pulo nang litum arni siban ini lan bangke nang litum inghong jogjidat po athema la so processing la bangke penangan apor mate arni nang kokta thegji Lapenda Orunadoi scheme continues to be of the most impactful welfare program in Assam,
ensuring that thousands of families receive constant financial help every month. Lapen labang so tangka mate Orunodoi labang so scheme along amen kido tum anabang pi labang ke acik lojon wangsi labang so atangka bang along don ikpo paro krihinira phokep labang ke lapen important reminders nali tumpan puthot dak importance alam nang kathan ponji dola. Keep your bank account and Aadhaar details update nali tum bank account pen Aadhaar labang ke kiling nengji kiling kido nengji labang ke kena sotlo. Lapen ensure your Orunodoi application information is correct to avoid payment delay. Mate hala nangli tum Orunodoi along nangke klang duna main pen bank account amens tami Chingbar nengji kalipul tinali tum payment labang ke long le data tag. Lapen share this update with the others so everyone ke stay informed. Lapen labang so birta labang ke nali tum than pachini ikta ala karjulong le tum stami duta hilang. Lapen komama tum si Orunodoi along amen kiduma lapen komama tum si tangka kelong malong lema nali tum labang so video komen along tok pen nali tum than pachini ngon. Lapen ako eso nalam jongsi nalitum Orunodoi ka apply ho jongsi Assam Gramina Bank account nalitum jongsi bidun pulotangte jongsi nalitum already Indian Post Payment Banks ta do pulotangte nalitum atangka labangke Indian Post Payment Bank along si jang ekpo nalitum manghunang nilo labangke si Indian Post Payment Banks kedo an bangke hodaksi labang so Orunodoi atangka bangke jang ekpo lasipini information mate update na kiwan pi labang ke lan cholo lapen Orunodoi atangka labang ke pini arni matsi long ekwek po kadu kaweta lasipini labang ke Orunodoi beneficiary mate Orunodoi long amen ki dotum an abang pietum bangke ningkaramar nilo athema alang litum lasuri sira pharohini ra phoke batangka labang ke alang litum pini arni matsi long ekpo lapen alitum bank account labang ke nalitum check damigon ke check ning ji apor labang ke 10 am pen ani kang sam apor anta nalitum check damigon lapen la SMS alert ke do to mangke mobile on sta me message mangke long ekpo jong si jang lo pulo tangte lapen la ji Google Pay Phone Pay lai ka use mate la bank pen link do to mangke nalitum balance mangke check ikon las video labang ke nalitum share ikta kan mas share on karbiang long oras tame pala ignang lapen paching ignang lapen nalitum tenene pin pen komama tam si Orunodoi asunia long amen kidoma lapen tangka long loma long lema lapen ko az tangka kilong ma nalitum comment box along top pen than pachini ikon tange dumi thakmi kadu kavi Carbitish 2.0 YouTube channel long kelang ara do anfans tame nilhin pen cardom